Паян Канаш хулинче синкерлӗ лару-тӑру. 12 сехет ҫурра Раҫҫей гварди тата полици ӗҫченӗсем каяш полигонне хупӑрласа илчӗҫ. Сӑлтавӗ мина тупнине ҫыхӑннӑ-мӗн. Каяш полигонӗ 2016 ҫултанпа ӗҫлемест. Кунта халӗ рекультиваци пырать. Шӑпах ҫак ӗҫе тӑвакансем тупнӑ та ҫар хатӗрӗсене. Лапама утса ҫаврӑннӑ чухне вӗсем икӗ иккӗленӳллӗ япала асӑрханӑ. Тӳрех полицине пӗлтернӗ. Вӗсем быстро среагировали, килчӗҫ, проверили все, оцепили. Пире сразу вывели на безопасное расстояние, вызвали кинологов, саперов и все, как бы заактировали вӗсем. И все, пӑхса илчӗҫ, нормально все. Не взрывоопасные учебные мины.